Yua anŭn mơ̆n thâo kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă kiăng hmâo tơlơi hrăm, laih dơ̆ng hmâo tơlơi thâo pơkơdơ̆ng. Glaĭ hăng ƀing phung roh ñu ngă lu ră ih ayŏng adơi ah. Laih dơ̆ng mơi ƀuh ră anai wơ̆t kơ met wa ayŏng adơi ta dŏ nao tui duah ĕp tơlơi gum gôp. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi ĕp gum gôp anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ka ƀu djơ̆ jơlan ôh. Yua hơget lĕ, kâo kiăng lĕ ka ƀu djơ̆ jơlan ôh. Ayŏng adơi ta pô, kơnung djuai ta pô, ta khăn ta jing lơi, samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn ta pơhiăp ƀơi arăng hmư̆. Plei ană plei pla tui duah, ta lĕ kâo khăp kơ ană tring, kiăng kơ ană plei ta lĕ. Samơ̆ hrơi tơm brơi, blan tơm dih, kâo hmư̆ ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dih, ñu lĕ ƀing ih anăm mă ôh rup kâo ñu lĕ. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀing ih anăm pơlĭ ƀu djơ̆ ôh anăn kâo hăng pô anai, ƀôdah pô dih. Kâo ƀu djơ̆ hăng ñu ôh. Anŭn yơh tơlơi ta pơmĭn anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi tui duah, tơlơi tui duah hăng tơlơi gum gôp lĕ. Anai tơlơi anai nao kâo ƀu djơ̆ ñu lĕ kơ kâo ôh, ñu lĕ pô phung găp kâo mơ̆n. Anai ñu pô ñu tơdah ñu ƀuh video kâo pơhiăp anai lĕ ñu thâo krăn, kâo mưn ñu pô, ñu pơhiăp ñu pô mơ̆n. Tơlơi pơhiăp ñu lĕ kiăng djru kơ ană ƀôn sang thâo khăp kơ ană tring ñu lĕ. Samơ̆ mơi dŏ anih anai, ayŏng adơi ta gơ̆ ruă ruê, pơgop anăn, ƀôdah pô anai, pô anai arăng lĕ djơ̆, tui čar tač rơngiao dih, pô anai tơm čô, pô anai tơm čô arăng lĕ djơ̆. Ƀu brơi lĕ djơ̆ anăn ñu ôh. Ñu lĕ kâo lĕ ƀu djơ̆ anăn kâo, djơ̆ hrăm anŭn ôh, anăn kâo ƀu djơ̆ mă bruă hrăm tơ ñu ôh. Ih ƀuh yơh. Yua tui anŭn, tơlơi anai kơ mơi ruă ruê abih bang, ayŏng adơi ah. Tơlơi anŭn jing ngor đôč. Ƀu djơ̆ ta tui duah gum gôp ôh. Tui duah ĕp tơlơi pơkah phung. Tui duah kiăng ngă khua. Tui duah kiăng ngă pơtao met wa. Anŭn tơlơi anai ta lĕ pô dih, kah pô dih, kah pô dih, hŏp brơi thŭn pĭn, ta či nao sa jơlan dơ̆ng lĕ. Mơi dŏ anih tơ̆ng krah jơlan anai. Mơi rơbat sa jơlan. Yuan mơi ƀu hmâo hil drơi jăn, pran jua, drơi jăn klĭ kliăng ôh, mơi hil kơ bruă kơ ñu ngă. Ƀu djơ̆. Anŭn mơi ƀu kiăng kơ ñu ôh. Ƀing Yuan phung roh, Yuan klin anai. Anŭn mơi rĭm mơnit mông mơi mơdơ̆ng đĭ, pơdŏng đĭ tơlơi ruă ruê. Kiăng kơ ană ƀôn sang thâo ƀuh, kiăng kơ ană plei pla thâo kơjăp, kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo nĕč, thâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ phung Yuan tơjuă plei pla, plei lŏn ala ta anai. Yua anŭn lŏn ala ta anai ră anai hiư̆m pă, abih ƀu hmâo sa mơta lơkŭt ôh. Hơnai kơ̆t lĕ pơgang kơ ană ƀôn sang. Mơi dŏ anai ta mơi hmâo prăk, ƀôdah ƀu hmâo ia mơñum tơ ih ôh ayŏng adơi kâo pap ñe. Kơnơ̆ng kơ mơi pơdŏng asăp tơlơi ruă ruê anai, kiăng tơ ih hmư̆, laih dơ̆ng ih ngă tui, laih dơ̆ng anăm luh mŭt akŏ hăng Yuan klin plư tơ ih ôh. Tơlơi đaŏ ta ngă laih. Tơlơi blah ngă ta ngă laih. Ră anai bruă hơget ñu huĭ kơ ta dơ̆ng. Bruă hơget ta ka ƀu ngă. Sa tơlơi gum gôp, gôp anai ta ka ngă. Yua anŭn ayŏng adơi ƀing ama pơblah. Sa tơlơi gum gôp anai. Ih lĕ ih krŭ dŏ pơdlê, krŭ laih. Tui ta pô, tui kâo pô, kâo sơdai ană biă, ană čô ta ih, kâo hmâo krŭ ôh, kâo hmâo dŏ pơdlê ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo drah, tơlơi ama kâo anai krŭ, kâo ơi kâo anai krŭ pơdlê dih. Dŏ pơdlê tlâo dih ayŏng adơi. Yua anŭn. Ta krŭ yơh, ơi yă ta ngă yơh. Tui lĕ anai ngă đaŏ. Yua hơget lĕ arăng tơm tơlơi đaŏ lĕ. Kiăng ta hmâo gum gôp yơh tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀơi ƀah đôč, mơ̆ng pran jua ta hmâo. Čô lĕ pô dih, pô dih djơ̆. Tơlơi đaŏ kăn djơ̆ tơlơi đaŏ đôč mơ̆n. Tui hrơi tơm brơi blan tơm dih. Lăm lơ sa anai hmâo mơ̆ tơlơi rŭng răng kơ anih Dak Lak. Hmâo tơlơi đaŏ ƀing Yuan pĭ pet. Bia nao ling kơhan ƀu brơi pơƀut laih iâu laĭ ôh. Kơna ka ƀu brơi tơlơi đaŏ ôh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hiư̆m či ngă kơ ñu. Ñu lĕ tơlơi sang ih anai lĕ ƀu djơ̆ sang đaŏ ôh, arăng lĕ iâu sang tơ ya anŭn tơlơi hluai. Pơ lĕ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền anai yơh. Ih nao đaŏ pơ čư̆ tơ, đaŏ pơ ia tơ, đaŏ mơ̆ng gang pơtao tơ hluai. Pơ lĕ tự do. Samơ̆ tự do anŭn lĕ ƀu djơ̆ tự do kơ ñu brơi ôh, tự do ƀah kơ ñu pô đôč. Ƀu hmâo phara lơi met wa ayŏng adơi ta. Tui kâo pô, kâo đuaĭ kơ cộng sản met wa. Ƀu djơ̆ kâo đuaĭ kiăng ngă, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ yua kơ rơgơi ôh, kâo đuaĭ yua kơ cộng sản yua tơjuă mă lŏn ala. Plei pla, ană biă kơnung djuai abih. Yuan gŏ. Čư̆ čan ta, Yuan prai jih yơh, Yuan kâo đuaĭ. Samơ̆ abih bang bruă kơ met wa ayŏng adơi ta ñu ƀu djơ̆ pơmĭn tui anŭn ôh. Kơ̆t ñu pơmĭn, abih bang bruă ñu kiăng kơ prăk sosial đôč. Prăk ƀu djơ̆ ôh lĕ ƀu yôm ayŏng adơi ah, plei pla. Prăk yôm biă mă prăk. Prăk anai yôm, yôm gơ̆t, ih yua ñu, ih thâo nao pơ adih, dưi nao pơ anai, nao pơ adih. Hmâo prăk mơ̆ arăng hmư̆ hiăp ih. Leh hmâo prăk mơ̆ arăng tui ih. Tơdah ih hmâo prăk arăng pơtui ôh. Anŭn tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn ala anai mĕt wa. Mơnuih drŏng, ta dŏ ƀôn sang ta ih thâo. Mơnuih drŏng ƀing mơnuih hmâo prăk ñu hiăp soh anŭn mơ̆ arăng lĕ ñu djơ̆ ƀôh. Anŭn lah. Yua anŭn anai tơlơi anai ta abih bang brơi ta hrăm tơlơi anai. Ta đuaĭ cộng sản ta ƀu kiăng tơlơi anŭn. Samơ̆ ta đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, ta dŏ ngă cộng sản dơ̆ng mơ̆ hơget tŭ yua ta đuaĭ lĕ. Hơget kâo kiăng lĕ anŭn. Ta dŏ ngă cộng sản. Tơlơi pơhiăp mơsĕ cộng sản mơ̆. Pơblah tơdruă, pơdjai tơdruă mơ̆, pơluč tơdruă mơ̆. Ƀu yơh cộng sản anai anŭn. Ƀu ta lĕ ta ƀu kiăng cộng sản ta đuaĭ. Ƀu tơdah ta kiăng dŏ pơhiăp mơsĕ cộng sản mơ̆, pô tơlơi pơmĭn mơsĕ cộng sản mơ̆, hơget ta kiăng đuaĭ. Ai ta dŏ hrŏm Việt Minh dih ngă cộng sản anai gơ̆. Djai hơdip tơm Việt Minh cộng sản anai gơ̆. Hơget ta kiăng rơkâo lŏn ta. Hơget ta kiăng sang jơnum, ngă sang jơnum cộng, sang jơnum kiăng đuaĭ kơ sang jơnum cộng sản mơ̆. Ƀu yơh. Lŏn ala, pui ƀơ̆ng kiăng đuaĭ cộng sản mơ̆. Tơlơi pơmĭn ta kiăng cộng sản mơ̆. Hơget tơlơi pơmĭn ta. Hrăm hră kiăng kơ ngă anai. Đaŏ kiăng ngă mục sư. Ƀu yơh. Mă bruă kiăng kơ prăk. Abih bang bruă. Tơlơi anŭn ƀu yua kơ ta ôh. Tơlơi prăk năng ih hmâo, anăm hưp ham abih bang ƀu hmâo pô hlơi ôh prăk, hmâo prăk kiăng si yơh. Pơ tơlơi ngă khua, tui hlơi kơ ană ƀôn sang ñu ƀuh ayŏng adơi plơi pla amĭ ama. Ƀuh ta ngă hiam, arăng či ruah ta ngă khua yơh. Ƀu djơ̆ ih ngă ih kiăng ngă khua kơ adih kơ anai, tơmơ̆n pơ ană ƀôn sang ƀu ruah ta hiam ta či kiăng ngă khua. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng đung hăng tơlơi ruă ruê anai lĕ rĭm blan rĭm hrơi kơ ană asăp ƀôn sang mơthưr ruă ruê kơ tơlơi anai. Tơlơi anai kơ ta hrăm mơi kiăng abih bang ta hrăm brơi ta thâo ƀuh kơ ră jơlan. Phŭn tơlơi hơdip kơ bruă mă tơlơi gêh găl. Tơlơi mă pơhrăm anai lĕ yua nao hăng tơlơi thâo pơmĭn kơ lĕ kơ ta pô. Tui kơ mơ̆ ruă ruê ta tlâo mơta leh. Tlâo hăng anai yơh. Đaŏ. Krŭ tui dăp tui tlâo ngă leh. Leh dơ̆ng đaŏ ta ngă yơh. Hăng anai dŏ ha sa ta ka ƀu ngă. Tơlơi gum gôp anai ta ka ƀu ngă. Pô dih mơ̆n tui duah kiăng gum gôp tăm lĕ gah Yuan. Pô dih lĕ mơ̆n gum gôp lĕ kâo ƀu djơ̆ gah ñu ôh. Gah ƀai dah či djơ̆ dơ̆ng. Dah mă bruă anai bang kơ Mi, bang kơ Prăng. Ta ƀu kiăng nao hlâo, kiăng Mi nao hlâo kơ ta, ih ƀuh yơh. Kiăng Prăng nao hlâo kơ ta. Hiư̆m Mi Prăng hmâo tơlơi rơbeh hă mĕt wa, hmâo hrơi mơnuih rơbeh hă. Lŏn čar Prăng gơ̆ krŭ kơ lŏn čar kơnung djuai ơi yă kơ mơ̆n. Wai lăng ană ƀiă ană čô kơ mơ̆n. Pơ ta mơnuih tuai lĕ ta nao bang kơ Prăng, Prăng brơi Prăng ih nao hlâo kơ ta. Anŭn ta dŏ pơmĭn, tơdah ta ƀu pơmĭn tơ anŭn lĕ abih bang bruă ta ngă. Arăng djru, ƀu djơ̆ Mi, ƀu djru, ƀu djơ̆ Prăng, ƀu djru, arăng djru ta lĕ ta ngă hlŭn arăng. Brơi ta ih thâo. Samơ̆ tơdah ih nao ih hlâo, ih hmâo ngă hlŭn arăng, arăng djru ih, lĕ ih dŏng ih hmâo lŏn, mơtui lŏn ih 1 héc, ih brơi lŏn arăng 2 sao, brơi arăng dŏ jăng jê, thuê lŏn ih jai. Ih ƀuh yơh. Thuê lŏn anŭn yơh, anŭn ih kơ dŏ ta jai jing lăm ta hmâo. Ta dŏ 8 héc mơtô ñen. Pui ƀơ̆ng. Anai kiăng ih dŏ mă ih mơ̆, čŏng kơmeh mă ih mơ̆, trŏ yuă hlang mă ih mơ̆. Trôm kơ skal, ruă ih mơ̆, ruă ih mơ̆. Hiư̆m ih hmâo ngă lĕ, tơlơi anai lĕ. Ih lu mơ̆. Đa pơčư̆, đa pơia. Yua anŭn tơlơi anai ta khŏm pơmĭn, ayŏng adơi amĭ ama pla. Anŭn mơi pơmĭn ta tŭm klŭm kơ tơlơi phiăn, anŭn ta kiăng hrăm ră anai, ta hơdip tơm Yuan, ƀing ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta dŏ lŏn čar Việt Nam, ih khŏm hrăm lu kơ tơlơi phiăn ñu. Anŭn kah ih dưi kơdơ̆ng tơ ñu. Tơdah ih nao jah tlê hma ih, thŏng rơbŏk ih khŏm sah ñu kơ hma. Ih dưi yơh, ih trôm kyâo. Tah kơmeh. Thŏng ih ƀu kơ hma ôh, rơbŏk ih ƀu kơjăp ôh. Jông ih hmâo gơr hiư̆m pă lĕ ih thâo trôm kơmeh. Yua anŭn tơlơi hơdip amăng drơi jăn pran jua ta hơdip ta amăng tơlơi pơmĭn ta ñu khŏm hmâo pơdơi ôh, tơlơi pơhiăp. Ta hiăp hiư̆m pă, ta ngă hiư̆m ƀơi kiăng ană plơi pla ñu thâo ta sa čô mơnuih hiam lă. Yua rơnŭk anai lĕ, rơnŭk ta lĕ, rơnŭk tơlơi răm rai. Brơi ih thâo, tơlơi pơdrŏng sah anai, tơlơi hơbăk drăk anai, tơlơi pium tê anai, tơlơi dăp anai, tơlơi ƀrưh mơhiăh anai, abih bang rơnŭk ta anai yơh. Hơpin dơ̆ng, ƀu hmâo pin dơ̆ng ta. Tơpul anai ngă tơpul dih, tơpul ngă dih ngă tơpul dih, anai ƀuh yơh. Samơ̆ ta ƀuh lĕ anŭn tơlơi anai yua ta thâo lĕ si ta ƀuh tui kăn gưt mă hơget ta či ngă dơ̆ng. Tơlơi ta đuaĭ pơ Thái, đuaĭ tơ Campuchia, tơ Mi hơget tŭ yua kơ ta. Ŏng huă sai ƀă pĕt, Leh hmâo prăk ƀơ̆ng huă giăm anŭn djai hĭ đôč. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi mơi mơthưr anai ayŏng adơi amĭ, mơthưr anai ayŏng adơi amĭ ama plơi pla abih bang bruă brơi ta ngă. Hiư̆m ta ngă, mrô sa, ta tui ĕp. Mrô dua anăm bang brơi kơ arăng nao pơ ta hlâo ôh, ta nao hlâo. Anŭn yơh kâo brơi mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ brơi ta ih ƀuh kơ tơlơi mơthưr lĕ. Ñu pơhrăm hăng tơlơi gêh găl kơ ană mơnuih. Hiư̆m tơlơi gêh găl kơ ană mơnuih, kâo kiăng răk kơ črăn sa lĕ sa mơ̆n. Ñu iâu duy trì hòa bình và an ninh quốc gia, quốc tế cho tất cả các nhân loại toàn cầu để thực hiện cái bộ luật quyền bình đẳng. Anŭn ta lĕ abih bang arăng brơi nanao, nanao, nanao ta rĭm hrơi hiư̆m pă ta ƀuh hrơi mơ̆n hă. Tui ƀing Yuan Cộng sản ñu lĕ ta hrơi tăm brơi lăm lơ sa anai lơ dua anai. Kơ anih Dak Lak anai, hiư̆m pă ñu lĕ. Hiư̆m pă ƀing ih brơi lĕ hă, kơnuk kơna brơi lĕ ih đaŏ, ƀiă anŭn lĕ. Ih lĕ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, hiư̆m pă ƀu brơi lĕ. Ñu lĕ hiư̆m anai ană sang jơnum hă ñu lĕ ih ƀuh yơh. Sang jơnum hmâo lĕ arăng ngă brơi ih anai jơnum brơi yơh. Ƀu lĕ tự do čơ ƀai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ƀuh mĕ sa ta, tơdah ta ƀuh hrăm lĕ phiăn ñu. Tơdah ta hmâo tui, tui duah ôh kơ bruă ngă ñu. Ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng tơlơi ñu. Kơnơ̆ng ñu mă, anai krư̆ ta đôč yơh, krư̆ đa čơ. Samơ̆ tơdah ih thâo pơhiăp, ih thâo lăng pơhiăp ih, leh tơ ih thâo krăn tơlơi phiăn ñu, leh tơlơi anŭn yơh. Ñu čơhanh ñu. Leh anŭn ta či hmâo tơlơi dưi. Abih bang. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ yua kơ Mi ôh, tơlơi dưi yua ta pô đôč met wa. Mi kơnơ̆ng ñu pơala pơkah brơi đôč. Pô phat kơđi. Pơ tơlơi gêh găl yua kơ ta pô. Ta hră thâo tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ čô ñu ôh hrăm tơlơi phiăn ñu. Ta hrăm anai ta ƀôn sang ta hrăm mơ̆n. Ta hrăm lĕ. Tơlơi ƀing kơnuk kơna ñu Yuan Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ ñu hrăm tơlơi phiăn ñu lĕ. Ñu hrăm ñu kiăng ñu djă ñu pô ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang. Pă. Ñu git gai kơ ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng mă ĕp tui duah ƀing, tui duah ƀing tơlơi soh ƀing ƀôn ană ƀôn sang. Pơ ta hrăm tơlơi soh tơlơi hiến pháp ñu mơ̆n. Tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Ta hrăm tơlơi phiăn ta pơgang kơ ta pô. Mă ta anŭn ñu ta pơkơdơ̆ng ta ñu pô yơh. Sa anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ kiăng kơnuk kơna kâo, kơnuk kơna kâo, kâo hrăm. Ƀôdah kâo kiăng ngă anai kâo, kâo hrăm, ƀu djơ̆ ôh, abih bang hrăm sa đôč. Yua anŭn anai ñu lĕ ñu mơthưr anai lĕ tar ƀar mơnuih ñu iâu anai hiến chương Liên Hợp Quốc. Ñu iâu. Abih bang, chúng tôi nhân dân các quốc gia Liên Hiệp Quốc quan tâm các nhân loại, ih ƀuh yơh. Phòng ngừa cho những thế hệ tương lai. Ñu iâu. Abih bang. Kiăng pơkơdơ̆ng brơi hăng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Tar ƀar lŏn anai. Samơ̆ ta anai ñu ană ƀôn sang ta ƀiă mơnuih rơ̆t. Tui kâo ƀuh, tui mơi dŏ pơ Thái anai, Campuchia, dŏ pơ Mi, tui ƀiă mơnuih rơ̆t, tui duah hăng bruă kơđi čar. Lu kơ bruă mă bruă Thái, lu kơ mă bruă kơđi, lu kơ mă bruă kơ čem tian pô đĭ yơh, pô đĭ yơh. Đa lu pơmĭn kiăng kơ nao kơ čar Mi đĭ yơh đa. Pơmĭn hiư̆m pă truh čar Mi. Truh čar Mi ăt tơp anŭn, tơp anŭn mơ̆n. Jing kơ bruă kơđi čar ôh. Anŭn yơh tơ. Anŭn kâo lĕ kơđi čar lŏn ala met wa plơi pla ta anŭn. Lui wai lu kơnơ̆ng 10 čô đôč. Sa pran sa jua. Bruă lŏn čar ta jing jing yơh. Ih thâo mơ̆ hơnai ƀing ană čư̆ hơnai. Ƀing ană čư̆ hơnai lĕ đưm đă ră hlâo dơ̆ng mơ̆. Ha čô kơ biă mă thâo đôč. Tơbiă hyu. Tŭm anŭn hmâo tơbiă hyu ôh. Kơnơ̆ng mă bruă brơi prăk, mă bruă brơi prăk đôč hiư̆m pă. Ñu thành công mơ̆. Ñu dêh truh mơ̆. Leh kiăng mơnŭn hiư̆m pă, pơngă hĭ tăng pô djai hĭ. Ih ƀuh yơh. Tơdah ta sa pran sa jua, ƀu kiăng lĕ tơpul dih, tơpul anai kơnơ̆ng sa tơpul đôč mơ̆. Ñu pơđĭ, ñu mă bruă djơ̆ anŭn. Leh dơ̆ng, hmâo ƀrô gơ̆, Yuan pia văn phòng gơ̆. Mă bruă. Leh liên kết hăng ană ƀôn sang, pơmŭt rai ană ƀôn sang. Leh pô čih hră, leh pô báo chí, leh pô mơthưr, pơđung hiăp tơlơi asăp, tơlơi ruă ruê. Anŭn kâo, ta ngă anŭn tui kâo. Pơ anai anŭn ta tui, ƀu djơ̆ ƀu tui, tui yua kơ arăng đôč, tui yua kơ arăng hiư̆m pă, ta hmâo kơnuih mơ̆, ta hmâo kơnuih ôh. Mơi khẳng định, mơi thâo kơ Yuan pia khẳng định 100% lĕ tui, samơ̆ tui lĕ. Ñu tai hrơi, tơpul hrơi kơsu kơ tui anai đôč, samơ̆ tai tui dlông lah, met wa. Yua kơ kâo lĕ tui dlông, mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai, 2022 anai. Mơ̆ng anai ră mă bruă kơ ta. Mơ̆ng hlâo mơ̆ng ƀu mă bruă, yua kơ mơ̆ng hlâo ƀu mă bruă. Mơ̆ng hlâo dih ta anŭn, yua ta pơkah đơi, pran jua ta cực đoan đơi. Khăng đơi. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni abih bang met wa, yua ƀôn sang khăp ing hlâo abih mơ̆ng leh. Dega News mơthưr pơhrăm kơ rĭm čô, kơ ană čar kơmar ta, brơi hơdip, brơi thâo krăn akŏ kơ, leh dơ̆ng thâo ƀuh kơ bruă ta ngă, Leh thâo anăm băng kơ arăng ôh, ta ngă kơ pô hlâo arăng băng ta ñu ta srê dê.